اللهم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ऐ अल्लाह हम तुझी से मदद चाहते हैं और तुझी से बख्शिश चाहते हैं और तुझ पर ईमान लाते हैं नीज तुझ पर तवक्कल करते हैं और तेरी अच्छाई के साथ सना करते हैं और तेरा शुक्र करते हैं और तेरा इनकार नहीं करते और तेरे नाफरमान को अलग करते हैं और छोड़ते हैं ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तेरे लिए नमाज पढ़ते हैं और सजदा करते हैं और तेरी तरफ दौड़ते हैं और खिदमत के लिए हाजिर होते हैं तेरी रहमत के उम्मीदवार हैं और तेरे अजाब से डरते हैं बेशक तेरा अजाब काफिरों को मिलने वाला है ओ अल्लाह wir flehen deine Hilfe und bitten um deinen Schutz und glauben an dich und vertrauen auf dich und loben dich aufs Beste und wir danken dir und sind nicht ungläubig dir gegenüber und sagen uns los von jenen und verlassen jene die dir nicht gehorchen O Allah dir allein dienen wir und zu dir allein beten wir und dir allein huldigen wir und zu dir fliehen wir und wir stehen zu Diensten und hoffen auf deine Gnade und fürchten deine Züchtigung denn wahrlich deine Züchtigung überkommt
die Ungläubigen, Die Ungläubigen. O Allah, O Allah, we beseech thy help we beseech thy help and ask thy protection and ask thy protection and believe in thee and believe in thee and trust in thee and trust in thee and we praise thee and we praise thee in the best manner in the best manner and we thank thee and we thank thee and we are not ungrateful and we are not ungrateful to thee to thee and we cast off and we cast off and forsake him and forsake him who disobeys who disobeys thee. thee. O Allah, O Allah, thee alone do we serve, thee alone do we serve, and to thee alone do we pray, and to thee alone do we pray, and make obeisance, and make obeisance, and to thee we flee, and to thee we flee, and we are quick, and we're quick, and we hope for the mercy, and we hope for the mercy, and we fear thy chastisement, and we fear thy chastisement. for surely thy chastisement thy chastisement overtakes the unbelievers, overtakes the unbelievers.